Nha stória é o siginti, Sénpri N obi ta fladu ma ómi é tudu katxor, ka presta isu más akilu. I mi sénpri N tenta fase o kontráriu. Kel-li é nha stória. N konxe un minina, ael el staba na pior fazi di si vida trokadu si ex. Nu ba ta konxe, el fika ta konta-m tudu kuza ki el ta pasaba ku si ex. Nu fika ta sai txeu, xinta óras i óras ta fala di vida i di la nu kaba pa gosta di kunpanheru i di la nu ben fika djuntu. Duranti kes ténpus ki nu fika djuntu, N faze-l tudu kusa ki un ómi di verdadi ta fase pa se mudjer. N ka dexa-l falta nada, da-l karinhu, atenson, na óra ki el sta duenti sénpri N tivi la pa el. Literalmenti, N tra-l di fundu di posu, até si família fika ta ingaba, ta fla ma dja es ten ténpu ka odja-l linda ku surizu na kara. Staba tudu mil maravilha. Dipôs e ben ku munti diskulpa ma e ka kre más. Ka dura nen dos mês N diskubri ma e volta ku si ex. Kel séna li kaba ku mi. I gósi, un anu dipôs, até inda kel séna li ta mexe ku mi. Pamodi kel situason la distrui-m ki gósi N ka ta kunfia na ningen, nen pa un relasionamentu. Kel-la é pa nhos odja ma é ka sô ómi ki ta faze mudjer mal, i ma mudjer tanbê ta distrui ómi pur konplétu. Gósi nha vida é sô kurtison, paródia i na kel ténpu li dja N involve ku más di 20 mudjer diferenti. Tudu kel-la é pamodi kel vaziu i mágua ki kel minina li dexa-m na mi. Má sima ta fladu, vida ta kontinua. Broda, tudu kel-la, 20 sô na kel últimu ténpu li? Bu sta pudedu, a? Bon, nu bai pa asuntu sériu. Minis, modi ki nhos sta? Kuzê ki nhos atxa des stória ki N relata li oji? Dja nhos sabe, nhos sta na kel kuadru Dizabafu. I si bu gosta des kuadru, ba ta dexa bu gostu tanbê. Dexa bu komentáriu sobri es asuntu ki ben li ser dizabafadu pa es rapás, ka-si, ki staba involvidu nun relasionamentu i dipôs minina dexa-l pa volta ku si ex. I gósi e sa ta odja si vida ta perde. Kel-la N ta fla perde pamodi e perde foku, ka-si. E tinha, e intrega tudu na mô di kel minina, e ta daba txeu atenson pa el i e ta kriditaba na kel amor, ka-si. Mas, di otu ladu, minina sertamenti ka ta konsideraba el un amor. I si grandi amor senpri foi kel ex, ki gosi dja volta pa el. I bo, rapaz, bu ten ki nkontra bu verdaderu amor. Ô nton, bu ten ki atxa un pesoa ki ta amau tanbê, di igual forma, pa nhos konstrui nhos vida. N ta atxa ma isu di fika perdidu na mundu é ka bo iskolha, ka? I alvês bu pode perde mésmu i bu ka ten vólta. I bu ta kaba pa disvaloriza. Pô, é ka sô mudjer ki ta disvaloriza, nau. Ómi mê tanbê ta disvaloriza. I valor di ómi sta na se sentimentu i na se postura ki el ta ten na sosiadadi i modi ki el ta konsigi riprizenta un mudjer. Istu é, antis, voltandu atrás, bu konsigi ten kel valor la, ka? Bu atxa un mudjer na fundu di posu i bu konsigi labanta se autostima. Na bu ver ka haver di familia kel minina kumesa ta fika diferenti, ka simé kumesa ta ser valorizada, mas talvez bu sta na bu abalu ka di un mumentu baixu, ma N ta spera ma bu ta konsigi supera i konsigi inkontra un algen ki tanbe ta fazeu felis i ki bu merese-l i ki el mereseu. Ok, sal kel é nha opinion sobri es relatu. Dexa di bo na kumentáriu si nhos ta kurti des uh, kuadru, nhos dexa-m sabe. Nhos fika dretu. Até próxima. One.